family, Jello and Venice Lakindanum and family, Yoli Tayag and family, Wiley, Midel, Jenna, Winston, Ashley, Macy, El Sunrise, Tony Mendoza, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Menaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Eddie and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Simon and Cherry Nathan, Ashley and Leah Gonzalez, Kate and Lerma Gilas, BJ and Fatima Manlutak, Chi and Jay Carion, Manlutak, Medina and Polintan family, Ervin Ross, Ariel Ocampo, Christina Ocampo, Dembert Binlak, Ferdy Lusung, Ched Alfonso, Elmer and Jocelyn Geroso, Claudia Camiling, Teresa Alfonso, Harris and Marlin, Veronica De Leon, Emily Garcia, and Ocampo family. Anti mu rin pu ing birthday nang Fatima Judith Ruezo. At makanyan din ing wedding anniversary dari Willie and Susan Guanlao. Iyabe tala rin pu deng kayadwanan dari Tess Calma and family, Teddy, Eldrina, and Eduardo Calma Jr., Edelmira Kayanan, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy Ireland Claire Sikat, Ninia Arian Sebastian, Niel Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Young, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Liza Pineda, Minerva, Concepcion, Cariza Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper, Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Bethy Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Joshua Angeles, Chi and J Carrion, Ninia Gonzalez, Jovencia Romero, Alicia Kayanan, Rusi Yumul, Randy Kayanan, Jeffrey and Jonan Reyes, Jason Reyes, Filomena Yuzon, Randy and Apoles Sanchez, Piches Ocampo, Familia ng Macario at Encarnacion Pangilinan, Frances Joy Ocampo, Eduardo Sikat, at Lamberto Manlutak. Iyabe tala rin pu ding kapalnalan dari Ines Gozum, Norma Cueco, Miguela David, Marites Sebastian, Consuelo Mendoza, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Stephen Martin Manlutak, Rosario Gilas, Nedi Macalino, Dorence Mandap, Rufina Bague, Natividad Ocampo, Lucia Flores, Marieta and Rogelio, Edna and Joel, Roman and Tess, Lorna Giao, John Ian Mendoza, Amor Solo Pinlac, Demetrio Sarmiento Jr., at Ben Ocampo. Iyabe tala rin pu ngeni deng kaladwa dari Jerome Manlutak, Maria, Julian Gomez, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Tungol Sr., Isabela Gonzalez, Gloria Lopez, Irene Magcalas, Simeon, Maria, Alvina, Benjamin, Consolacion, Reynaldo, Santiago, Rosalyn, Melvin, Georgia, Eli, Honorio, Marcela, George, Jose, Maxima, Rodolfo, Ramier Bautista, Jose, Fortunata Lopez, Jose, Maria Gaza, Jesus, Gloria Gaza, Terence Cameron Davis, Valentino, Jaime Gaza, Marisa David, Cristina, Vicencia Ramos, Patricia Davis, Judita Uy, Isidra, Isidro, Maria, Erico Mariano, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Sr., Jose Tantenco, Marceliano, Rebecca, Roel Antonio, Rowena Cuevas, Angelina, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Dr. Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Sr. and Quintin Jr., Belenciana, Roberto, Mirihilda, Lebrada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Jennifer, Randy, Charlie, Fernando, Francisco, Ignacio, Jomer, Carlos, Rafi, Feliciano Sr. and Feliciano Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Rodolfo, Ramon, Felicidad Santos, Juana, Reynaldo Layug, Leonardo Lagman, Joselito Castro, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Monks, Oscar, Alistair Sunrise, Jomi Layug, Jesus Tayag, Pablo Giao, Herminia Giao, Cornelia, Emilio, Dionisio, Jerome, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Sr., Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Rosalinda, Serafin Ibarra, Victoria, Marcelo Gilas, Ernie Macalino, Justin Ibarra, Jimmy Sanchez, Caleb Lorenzo, Nicolas, Iluminada, Corazon, Prezi, Gliceria, Andrea, Francisco, Marvin, Aurora, Castro, Maribel, Elpidio, Agapita, Maria Luisa, Ricardo Sr., Fortunato, Tomas, Eustaquio, Felicitas Roque, Leonardo Manlutak, Joan Clelan, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervin Dalugdugan, Tess Zita David, Vicenta Ocampo, Joseph Angeles. Antimurin pu ing kaladua da ri Norma Ross, Luz Teodora, Miguel, Ernesto, Alfonso, Medardo de Leon, Romel Camiling, Enrique Gatula, Rosalina, Elena, Emerenciana, Reynaldo, Salvador Torres, Luz, Reino, Rey, Ronnie, Simona, Cristobal, Edilberto Gosioco, Jose, Salvador, Juan, Severa, Roberto Wang, Lorenza, Kenching, Mariano, Maria Luz, Lucila, Gerardo, Macario, Encarnacion, Cleofe, Jose, Leonor, Amable, Antonio, Venancia, Peter, Marianito, Willie, Eleuterio, Martina, Nicolas, Apolonia, Herminia, Victoria, Pablo, Hermenegilda, Felipe, Marivic, Antonia, Marciano, Maria, Elena, Socorro Ocampo, Feliciana, Macario, Elfleda, Paulina, Felipe, Flora, Macario, Eleuterio, Philip Vincent, Paul Christian, Felisa Tarine, Bening, Maximus Santiagos Jr., George Santiago, James Carl Alarcon, Aurora, Jose Nuiki, Maximo, Manuel, Petronila Domingo, Dominga Valencia, Mariano, Escolastica Jingo, Jesus, Emerenciana Torres, Miguel, Maria Sicat, Among Damaso Hinco, Juliana, Corazon Sicat, Heinz Johann Otto Brandel, Hendrik Gotenbos, Ferdy Lising, Janet Jinco, Rosalina, Crescenciano, Consolacion, Felipe, Leonica, Eulogio Pangan, Antonio Roque, Lara Cortez, Catalino Mendoza, Jacinto Jr., Estelita, Seferino, at Virginia Cochon. at ding mal dang kaladua, lalung-lalu na retang e makaganaka karela. Sana tamu pu ing dalit a pakibat. Sablang bansa purian da ka sa, O Dios, sablang bansa purian da ka sa. Aleluya, aleluya. Makiabe tamu pu king pamagsani. Sablang bansa purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa purian da ka sa. Aleluya, aleluya. Sablang bansa purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa purian da ka sa. Aleluya, aleluya. Iting aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, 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 aleluya. Iting aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, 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 aleluya. Banal a Paskua, masaya ming daralit, Paskua ning bayu mie, Paskua na ning Ginu. Aleluya, aleluya, aleluya. Iting aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, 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 aleluya. Iting aldo gewa na ning Ginu. Aleluya, aleluya, King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a gatpanapun pu kekayu. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Kaniti pung kanam nang Domingo ning pangasubling mebie, pasibayu pasalamatan taya ing Apung Ginu karing sablang grasyang tatanggapan tamu at king kayang kayapan, ban kanita akit tamu ing makapagbulalang bage malilyari king bie tamu. At ba tamung karapat-dapat masusi karing banal a misteryo, aduan tamu ngeni ing kayang pakalulu karing kekatamung kapalpakan at kasalanan. Itamu ngan pu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax, pax hominibus. Et in terra pax, pax hominibus. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi, propter magnam gloriam tuam. Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra pax, pax hominibus. Et in terra pax, pax hominibus. Domine Fili Unigenite, Iesu Christe. Domine Deus Agnus Dei, Filius Patris. Qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Qui sedes ad dexteram Patris, suscipe deprecationem nostram. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Solus Altissimus, Jesucriste, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen, amen, amen. Gloria, gloria in excelsis Deo. Gloria, gloria in excelsis Deo. Et in terra pax, pax hominibus. Et in terra pax, pax hominibus. Manalangin tamu. O mapakalulung Ibpa, saupan mu kaming magmasusi kambe ning masapsap a debosyon kareting aldo a pagsayan ampon parangalan mi ya ing Ginu ming sinubling mebie. Ban iting misteryung gaganakan mi, manatili yang matutupad king sablang dapat mi. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Dapat da ring Apostol. Ating mapilan a kataung menibat Judea, dinatang la karing Antioquia at pigmulan dang tiru karing kapatad ing anti kanini: E kayu malyaring miligtas nung e kayu tanggap sirkusisyun, antimo ing aduan na ning batas a Moises. I Pablo at i Bernabe, maigpit lang mekibadbaran at mekiargu tungkul king pisasabian da a iti. Inya mepikayari king i Pablo ampo i Bernabe, at ding mapilan pang taung Antioquia, kailangan nang munta Jerusalem, ban mekikit karing apostol at karing makatua tungkul kaniti. Ding apostol ampo ding makatua, kambe na ning mabilug a kapulungan, pikayari rang padalang mapilan a kataung pepakatawan da, tuki kari Pablo at Bernabe karing Antioquia. Pinili da la ring aduang kataung kilalanan da ring kapatad, ila pin di Judas, mayayaus Barsabas, ampo i Silas. Peparala la karela i makatuking sulat. Ding apostol at ding makatua, a kekayung kapatad, payabut da ing karelang komusta karing sablang kapatad a lahing pagano a manuknangan king Antioquia, Siria at Cilicia. Miras kekami ing balita king ding mapilan a kataung ibat kekami keni Jerusalem, detangan da kayu at ligalig da kayu at giluan a isip king karelang pamagsalita. Makanyan man, deti ala lang kapaintulutan ibat kekami para daptan da ita. Inya mipulung kami at pikayari mi ing mamili keka, pekakatatuan mi itubud la kekayu. Datang lang kayabe ra ding pakamalan a kakaluguran a Pablo at Bernabe, a e pasayang king bie a susuyu ra king Ginu tamung Jesucristo. Tutubud mi la kekayu uli na nita, di Judas at Silas, a munye patutung personal karing bage, simbit la mi na kaniting sulat. Uling kaburian na ning Banal a Espiritu at kasanmetung na kami kaniti, king e kayu mirinan aliwa pang tuntunan labis kareting makatuking tutung kailangan. Manginlag kayu king pamangan a miyampang karing idolo. E kayu mamangan daya, e kayu mamangan king karne ra ding animal pete rang e peparayan. At dumayu kayu king sablang imoralidad. Pangilagan yu ngan iti, at e kayu milisyu king matulid a Dios. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Sablang bansa purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa purian da ka sa. Aleluya, aleluya. Makiabe tamu pu keng pamagkanta. Sablang bansa purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa purian da ka sa. Aleluya, aleluya. Sablang bansa purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa purian da ka sa. Aleluya, aleluya. O Dios, lunusan mu kami at bendisyunan. Aslaganan mu kami sana king lupa mung malam, ban ing meto sikluban, abalu na ing kekang kaburian, at ing pagkalub mung kaligtasan. Sablang bansa purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa purian da ka sa. Aleluya, aleluya. Bustan mu lang bansa tumula la at dalit masaya. Uling alang pamangabiran ing kekang kayatulan karing sablang balayan, at keka lang patnubayan. Sablang bansa purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa purian da ka sa. Aleluya, aleluya. Mananu na sanang ding tau, O Dios, ika ing karelang purian. Ika sana ing purian ning meto sikluban. Pepanuanan na katamu ngan ning Dios. Sana igalang de't pitakutan nukarin man. Itamu ngan pu. Sablang bansa purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa purian da ka sa. Aleluya, aleluya. Sablang bansa purian da ka sana, O Dios. Sablang bansa purian da ka sa. Aleluya, aleluya. Pamamasang ibat king libru ning Kapahayagan. Liban na ku ning Espiritu, at inatad na ku ning anghel king babo na ning metung a matas a bunduk. Pepakit ne kanaku ing Jerusalem, ing banal a siudad, a titipa manibat king banua, at ibat king Dios. Maslag ya iti paul na ning kaligayan ning Dios. Kikislap yang anting maulagang batu, anting haspe, at malino yang anti king kristal. Makapal ya't matas a pader, at atin yang 12 pasbul, a ating bante anghel king balang metung. Makasulat la karing pasbul ding lagyu da ring 12 lahi, lahi nang Israel. Ating atlung pasbul king dane aslagan, atlu la dane mauli, atlu la king norti, at atlu la king albugan. Atin yang 12 pundasyun ing pader na ning syudad, at makasulat la kareti ring lagyu da ring 12 apostol na ning Kordero. Ala kung ikit a templu king syudad, uling ing Ginung Dios a mayupayang tutu at ing Kordero ilang pekatemplu ra karin. E ne kailangan ing aldo o bulan ban aslagan ne ing syudad, uling ing ligaya ning Dios yang saslag karin, at ing Kordero yang sulu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing lulugud kanaku, pamintuan no ring amanu ku, luguran ne ing Ibpa ku, at ing Ibpa ku at aku, manuknangan ke keya. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Jesus ngana karing keyang alagad, ing lulugud kanaku, pamintuan na la ring amanu ku. Luguran ne ing Ibpa ku, at ing Ibpa ku at aku, manuknangan ke keya. Ing e lulugud kanaku, e tutupad karing amanu ku. Ing amanung dimdam yu e kanaku, nune ibat king Ibpang mitubud kanaku. Sinabi ku la reting bage kekayu kabang kayabe yu ku pa. Dapot ing Talasaup, ing Banal a Espiritu, a itubud na ning Ibpa king lagyu ku, ya ing mituru kekayu king sablang bage. Paganakan na kekayu ing sablang sinabi ku kekayu. Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kanakung kapayapan babie ku kekayu, ing kapayapan a e na kalupa ning babie ning yatu. E kayu sukat mababalisa o mitatakutan man. Dimdam yung sinabi ku, mako ku, dapot magbali ku naman kekayu. Nung liguran yu ku, sukat kayung tumula king munta ku king Ibpa, uling ing Ibpa maigit ya kanaku. Sinabi ku na iti ngeni kekayu, bayu pa malyari, ban potang mapalyari na, maniwala kayu. Ing Mayap a Balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun kekayu ngan. Iti ya pu ing tauling Domingo ning panaun ning pangasubling mebie bayu ya paitas banua ing Ginu. Next week, Ascension na. Pero at neng kasanting ining sasabian na ning Ginu, ngana, ing lulugud king Dios, ing mamintu karing amanu na, luguran ne ning Ibpa. At ing pekamasanting ngana, ing Ibpa ku at aku, manuknangan ku keya. Buri nang sabian, God is at home kaninu? King lulugud at mamintu king Apung Ginu, ne pu. Sabian da pu, ing tune lulugud, the one who is in love will do everything for the beloved. Ngana ne pu. Agyu yang biasa yang mamintu, manusig, magbigay king kaluguran na. Nung ing asawa mu panusigan na ka o pagbigyan na ka, e uling under desire ya. Ne pu. Nune uling kaluguran na ka. Nung ing pengari panusigan ne o pagbigyan ne ing anak na, e uling kusintirul ya. Nune uling kaluguran ne. Makanyan ya wari ing amanuanan ning Ginu king ebanghelyo. Potang gagawan tamu ing ustu at mayap, it's because we love God. Ne pu. Potang daraptan tamu ing matulid at masanting uling kaluguran taya ing Apung Ginu. And therefore, at home ya kanita kekatamu. Buri nang sabian manuknangan ya kekatamu. Mayayakit ya king ugali tamu. Mayayakit ya lupa king gagawan tamu. At payapa yang masayang manuknangan king balang metung kekatamu. Uling daraptan tamu ing buri na. Uling lulugud tamung tune. E yu pu apansinan, potang at home ya ing Ginu, potang manuknangan ya keka, e ka buisit, ne? Maka-smile kang parati. O kaya, you are in good mood. Potang manuknangan ya keka ing Ginu, e ka maimut, ne pu. Nune makasumpung ka ganaka, siguru. Ne pu. E ka gagawang kamulangan, behave ka. Pakiramdaman mu, pakiramdam mu at takang kalapit kaya. Iwasan mu ing dredos, e ka makipate. Dapot aminan tamu pu, neng kai, o mekad maralas, papalpak tamu naman. Mangalingwan, ustung as nakakarakal isipan king bie, neng kai e mu aiwasan ing magbuisit ka. Ne? Ustung mapagal kang mag-obra alang patugut, e mu aiwasan neng kai maging maimut ka. Ustung tuki-tuki la reng problemang daratang, neng kai nakang kasakit pakisabian. Ne pu. Neng kai mangapasubu ka king kamulangan at king kabolangan, at lalung mangapasubu king tsismis o indredos. Buri na pa sabian potang makanyan, e ne at home ing Ginu kekatamu. E ne mamale keka. Ali naman. Natural king balang metung kekatamu ing papalpak. Natural king balang tau neng kai ing mangalingwan. Nya ngana ning Ginu king ebanghelyo, tutubud ke ing Espiritu ning Ginu. Ban kanita, i-remind na kayu king tiru ku kekayu at sinabi ku kekayu. Ing Espiritu ning Ginu yang magpaganaka kekatamu, alimbawa potang susumpung ka kabuisitan, kaybat mimasmas ka, that is the Spirit reminding you why. O ba't kailangan mung magbuisit? Potang susumpung ka kaimutan and then mimasmas ka, why? O ba't meging maimut ka keng pasaup keka? Potang mimamasmas ka at magbalik ka king katutuan o king ustu, king mayap. That is the Spirit reminding us na dapat yang mamale keka o mamale ya king balang Kristiyano ing Ginu. Ing Espiritu ning Ginu ipaganaka na kekatamu ing mas masikan yang palak ing grasya na ning Apung Ginu kesa king amuyut na ning yatu, ne pu, ing kainan tamu. King nanu mang susumpung kekatamu. Nya pin ngana ning Ginu king Ebanghelyo, e kayu paibalisa, potang makanyan. E kayu tatakut. That's a constant reminder of Jesus to all of us. Do not be afraid. E ka tatakut. Kasi datang at datang ing kasakitan king bie. Aneng kai ilang maging sangkan obat maging buisit ka. O masakit kang lapitan. Datang at datang la ring kabalisan, kaligaligan, problema. Lalu na potang gagawan ta naman at pagkapilitan tutupad king kaburian na ning Ibpa. Magpakakayap ka, magpakasalese ka. And yet, at times, we feel we don't deserve why we suffer. O kaya, obat mapagal ka, obat balamu atin kang kabalisan. Let us always remember, balu na at aintindian ning Ginung sinubling mebie, potang daralanan tayang makanyan king bie. Uling ya ranasan na. Ya ala ya mang gewang matsura, ala ya mang gewang marok, pero linasa ya balat, ne pu. Migkasakit ya rin at mete ya pa. Nya e kayu tatakut, ngana. E kayu tatakut, ing Ibpa, katulan ne at kaluguran ne ing lulugud at mamintu king kaburian na. Ing Ibpa, kaluguran ne ing magpakakayap, magpakasalese. And I believe we all struggle there. Maniwala ku pu itamu ngan, magkapilit tamung maging mayap. Remember, ngana ning Ebanghelyo, kaluguran no ning Ibpa ring lulugud at mamintu king kaburian na. Malugud ya at mapaglunus ing Apung Ginu. Neng kai potang sasabian da, God is good all the time, and we all believe in that. God is not only good, God is very good. God is always wonderful all the time. God is always very loving and merciful all the time. Nya, e tamu kakalingwan, potang pagkapilitan tamung maging mayap, potang pagkapilitan tamung lulugud at tutupad, daraptan ing buri na. Atyu ya, manuknangan, patutuanan tamung magdatun ya, mamale ya ing Ginu all the time, king balang metung, mamale ya king pusu tamu. And when God is at home in each of us, agawa tamu ing makapagmulala, agawa tamu ing imposible king grasya na. At mekad alampasan tamu ngan ing masakit at mabayat king bie, uli ning maragul a lugud na kekatamu ngan. Amen. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Meyagyak kapamilatan ning Espiritu ning Ginu, manalangin tamu king Ginung Jesus, ban pisan metung a katamu, ating yatu king keyang kapayapan at lugud. Nga tamung makibat, Ginu, mamale ka kekami. Ginu, mamale ka kekami. Ban king pamisalangsangan at pamibadbaran king Iglesia ning kekatang panaun, ding Kristianong milibayan a amanu, e ra sana titiwalag ing metung at metung, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Ban mikatetagan tamung maging tapat king kaduang konseho Batikano at makonberti king keyang espiritu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Ban ding maliligalig at tatakut manakit lang kapayapan king ebanghelyu na ning Ginu, at mika kamalayan la king lapit na, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Ban ding alagad ning Ginu, ngeni, e re asakwil ing Espiritu, nune bagkus akilala reng magobra king yatu at king iglesia ning kasalukuyan a panaun, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Ban ing kekatang kasalpantayanan yang maging kapayapan tamu, ing lugud ning Ginu maging tula tamu, ing kabilugan tang bie sakupan ne ing pamalenan, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, mamale ka kekami. Manatili kang kayabe mi, O Ginu, itubud me ing kekang Espiritu, at ipakit me kekami ing Ibpa, maging Ginu ra ka sana manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O malugud a Ibpa mi, miras sana keka ing panalangin mi, kambe deting ain a iyampang mi keka. Ban king pangalinis mi pauli ning kaburian mu, maging karapat-dapat kami king sakramento ning lugud mung e mu nanu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ginu, lalung-lalu na kaniting panaun a miyain ya i Kristo ing Paskua mi. King kapamilatan na ring anak ning sala, mengabait la king bie alang angga, at mengabuklat la ring pasbul ning banua karing keka sasalpantaya. Ampat king kamatayan na, mengayatpus kami king sariling kamatayan mi, at ing pangasubli nang mebie, mipasublian kami ngan mebie. Inya sa at maglapo king tula, daralan na niting Paskua, ring sablang tau king mabilug a yatu magsaya la. Antimurin, ding sablang upaya ampon anghel ning banua, daralit la king ligaya mu, alang tuknang ngaming ngan pupuri. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Pleni sunt caeli et terra gloria tua. Hosanna in excelsis, in excelsis. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Benedictus qui venit in nomine Domini. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, tugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa, kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasan ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape at dinuang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri. Dinuang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ika-14 ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispu mi, ding sablang pari at diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Aleluya. Amen, aleluya. Amen, aleluya. Ini manalangin tamu mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu tang Jesucristo. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Maranatha, Maranatha. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampong pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka anti murin. Yampang tayang waga ning kapayapan king balang metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ya ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O maganakang Ibpa mi, king kapamilatan ning pangasubli nang mebie Kristo, sasadya mu kami para king bie alang angga. Parakalan mu la sana ing bubunga na kekami niting sakramento a kaybat mi pa mung tinggap, at kapnuan mu la ring pusu mi king sikanan a babie na niting tinape ning kaligtasan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Tapung mag-offer bulaklak kanu king Birhen. Atin pu. Bayu ke pu bie ing final blessing, pakipangadi ye pu ya pung red. E pu. Kasi pu nandin mika-aksidente yang ditak. E ne man pu makakain mengasugat. Pero midala ya king ospital, kaya akasabi ke mana. Pangadi taya pu sana, alang, pero okay ne man pu kanu nganang imana. Malapit na pu karela, atin ya pu kanung penglagan, sagin ya ta, nya me-aksidente ya pung bagya. Pangadi taya pu ne pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, king Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume ko king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.